Head vaatajad, head kuulajad. Ebisaates Taevast tuleb appi kõneleme täna kirikukogu tööst ja seal vastu võetud otsustest ja sellest, mida see siis meie kiriku tuleviku jaoks tähendab. 27. ja 28. aprillil oli järjekordne kirikukogu istungjärk. Seda korda me taas e-kanalite vahendusel ja sellest, mida seal siis kõneldi ja otsustati, olen palunud rääkima peapiiskop emeritus Andres Põderi ning kirikukogu juhatuse liikme õpetaja praostasse San Marko Tiituse. Aga esmalt võib-olla siis natuke niisugust üldisemat muljet tahaksin uurida teie käest, kes te olete ju küllaltki pikaajaliste kogemustega kirikukogu töös osalemas, et nüüd teist korda oli kirikukogu koos elektrooniliste kanalite vahendusel ja seal ka alguses oli ka küsimust, et kas nii ikka sobib ja saab. Milline teie mulje oli, kas nõnda saab? Võib-olla Andres Põder võiks alustada. Tere päevast. No, teame seda oona rahvatarkust, et kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Ja see kuidagi saamine on osutunud päris ladusaks. Need meie veebikohtumised erinevate organite puhul ja nüüd ka kirikukogu puhul on tõesti sujunud üleootuste ladusalt ja võib-olla nagu lisanud ka teatud sellist korrektsust ja distsipliini sõnavõttude ja enese väljendamise osas, et seal ei ole nagu sellist väga vaba ruumi nüüd püsti tõusta ja midagi vahele segada, peab ikkagi märku andma, peab ka aega arvestama, kui palju sa kulutad ühist aega. Nii et minu meelest loomulikult see kõik ei korva seda sellist isiklikku suhtlusaspekti, mis tuleb ikkagi silma suhtlemisega, oma kolleegi nägemisega, kuluaarides veel vestlemisega. Et ta on minu meelest küll asendusaine, aga päris hea asendaja, kui teisi võimalusi ei ole. Aga Marko, kuidas sinu muljed? No ma sekundeerin peapiiskop emeritus Andres Põderile ja tere ka minu poolt. No ma ei ole kindlasti võib-olla kõige erapooletum hindaja, olles ju ise abijuhataja ja ka nüüd lõppenud kirikukogu istungil suure osa nendest blokkidest juhatanud. Aga ma pigem olen küll positiivne nende kahe kogemuse järel. Tõesti, eks me oleme omandanud teatava sellise tehnilise vilumuse, teatava oskuse Zoomis ringi käia ja noh, muidugi päri, et mis puudu jäävad noh, jumalateenistus, armulauaga jumalateenistus, kindlasti ühine lõunasöök, kohvipausid, et noh, neid kuidagi Zoomi üle ei kanna. Aga teiselt poolt, eks me kipume ka idealiseerima teatud asju, mis parasjagu võimalikud ei ole ja no teiselt poolt on nõnda, et ega me oleme ju kogenud, et kuidas üle Eesti jõuda kella 10 kohale püha vaimu kirikusse parkida oma autod, pole ka nii lihtne, inimesed kipuvad hilinema, kui siin toodi esile näiteks seda, et virtuaalses ruumis aegajalt lahkutakse, siis see on olnud meil ju ka usuteaduse instituudis üsna tavaline, et teise päeva lõpuks ka kipub see kvoorum laiali lagunema ja rongid lähevad ja on vaja jõuda õhtuks koju tagasi, nii et summa summarum ma oleksin pigem positiivne ja tõepoolest, et mõningaid ka eeliseid on sellisel virtuaalsel variandil. No näiteks, kui sa oled
oled juhataja või abijuhataja ja pead registreerima sõnavõtte ja andma sõna, siis noh, kirikukogu saalis on niimoodi, et noh, vaatad ringi, et kes nüüd lehvitas ja mis järjekorras ja paned kirja, aga siin Zoomis on ikkagi väga hästi, et kui sa selle kollase käe tõstad, siis juhataja ei pea kogu aeg püüdma meeles pidada, et kas tal nüüd oli või ei olnud. Täpselt sellises järjekorras, nagu käsi on tõstetud, on see nimekiri sinu ees ja väga mugav on anda sõna, nõnda, et sa kelletski kogemata ei lähe mööda, nii et noh, on ka sellised aspekte, mis teevad isegi ladusamaks selle või selline pollide koostamise ja hääletuse võimalus, kus ei pea hääletussedeleid trükkima ja kasti sisse kleepima ja üle lugema, nii et ma ka kindlasti ei arva, et me peaksime nüüd minemagi ja kolimagi kiriku kogud interneti ära, aga teatava sellise alternatiivse võimalusena ma arvan, on see päris hea. Ma lisaks ühe aspekti veel, mida toodi ka esile, et meil on ju kirikukogu saadikuid lausa mitmelt mandrilt ja on saadikuid Rootsist, aga ka Kanadast ja USA-st ja noh, rääkimata praegusest piirangute ajast, ikkagi on inimestel kaunis raske nii kaugelt kohale tulla, aga see võimalus nüüd oli neile väga mugav. Nende kahe koosoleku päeva sisse mahtus päris palju arutelusid ja ka hääletamisi, nii nagu sai nimetatud. Võib-olla kõige enam tähelepanu ka pärast kirikukogu ajakirjanduse kajastustes pälvis piiskopi ameti täpsustamise ja piiskopkondade loomise teema. Kas te äkki seletaksite, et mis küsimus see üldsegi on ja mida siis õigupoolest otsustati? Kas Andres äkki võiksid alustada taas? No, piiskopkondade või piiskopide teema laiemalt on luterluses üks teatav selline vaidlusteema kogu aeg, et kui suured peaksid olema piiskopi volitused, milline on ta vahekord teiste vaimulikega. Meie luterliku kiriku alusdokument Augsburgi usutunnistus näeb piiskopi ameti ette kui selle, kes vastutab õige õpetuse eest ja jälgib, et kiriku kuulutus sellele vastaks ja on selline ülemkarjane, aga ei ole tsentraalselt lahti kirjutatud, mis nüüd tunnustega see piiskop just olema peab, kas tal on konkreetne territoorium, kui suur see on ja mis õigused tal seal on ja kui on mitu piiskopkonda, mis vahekord on siis peapiiskopiga ja paljud sellised küsimused. Nii et võiks öelda, et alates Vaba Eesti rahvakiriku, luterliku rahvakiriku loomisest juba 1917 tõusid üles siis need samad traditsioonilised küsimused, mida nüüd siis tuli meil endal, mitte mingite saksa patroonide abil lahendada. Ja kui meenutame, siis suund võeti kohe nüüd sellise piiskopliku struktuuri taastamise poole, mis Eesti luterlikus kirikus valitses ju sellel kuldsel Rootsi ajal, Rootsi kiriku osana. Ja kutsuti meie esimest Eesti Vaba Rahva kiriku piiskopi Jakob Kukke ametisse seadma Rootsi kiriku peapiiskop Nathan Söderblom 1920. aastal ja ta seatigi ametisse siis sellise traditsioonilise piiskopliku korra järele, nagu see oli olnud veel enne Vene võimu olla minekud.
ja meie kiriku põhikirjades hakkas järjest tema enam figureerima piiskopi ameti, piiskopkonna, peapiiskopi ameti mõiste ja ennem sõda oli juba loodud abipiiskopide või vikaarpiiskopide institutsioon, oli jagatud ka Eestimaa mitme piiskopkonna vahele laiali. Piiskop Kõpp oli suur initsiaator selles ettevõtmises ja teoreetiliselt oligi jagatud neljaks põhja, lõuna, ida, lääne piiskopkonnad. Ja muidugi sõda katkestas selle protsessi. Nüüd taasiseseisumise järel tõusid need samad teemad kohe jällegi üles ja nagu teame, ongi siis meil juba õige varakult 90-ndate alul seatud ametisse piiskop Einar Soone abipiiskopina või suffragaan piiskopina. Ja nüüd praegu kehtiva põhikirja järgi on võimalus siis piiskopile määrata ka teatud territoorium, piirkond, aga noh, see kannab sellist imelikku nimetust, ta ei ole traditsiooniline kiriklik termin ja ega see nüüd sisuline muutus nüüd nii väga suur ei olegi. Mille kirikukogu tegi, et fikseerida see piirkond ära või anda võimalus fikseerida ära ikkagi väga konkreetse territooriumina, praoskondadena, kes sinna kuuluvad ja nimetadagi ta siis ümber piiskopkonnaks, nii nagu see kiriklikus praktikas läbi aasta sadade on olnud. Et selles mõttes me oleme jällegi jõudnud lähemale sellisele traditsioonilisele kiriku kujule, mis ka luterlikus kirikus on ette nähtud, aga mis meie noore kiriku kujunemisel, iseseisva kiriku kujunemisel on võtnud eriti kui ka arvestame sõda ja okupatsiooni aastat vahele päris tükka aega. Marko, kas sul on lisada midagi? No tegelikult ja eelkõneleja seletas üsna hästi ka ajaloolises plaanis lahti selle protsessi, mis on millele eelnenud või mis on millest välja kasvanud. Ja kuigi seda nüüd lõppenud nädala kirikukogu otsust on peetud või võib pidada teatud mõttes märgiliseks, et tõepoolest see loob meie kiriklikus struktuuri siis uue üksuse piiskopkonna, siis võib küsida, et kas see on nüüd ainult nime küsimus, et teenimispiirkond või piiskopkond. Noh, ta päris jah, ainult nime küsimus ei ole, aga nagu peapiiskop emeritus Andres ka selgitas, ei teki ju juurde midagi olemuslikult uut, et piiskopid on ametis ka praegu oma piirkondadega, et võib-olla sest lihtsalt öeldes on see vahe selles, et kui piirkond on praeguses praktikas kujunenud nõnda, et noh, kõigepealt valiti piiskopid, eks ole piiskop Tiit, piiskop Joel ja siis me vaatasime läbirääkimiste käigus, et noh, millised praostkonnad või piirkonnad nagu kõige paremini siis sobituvad nende isikute ja muude ülesannetega, mis neil üldkirikus on, no siis piiskopkond tähendaks seda, et võib-olla lahus isikutest määratakse kõigepealt kindlaks see piiskopkond, millised praoskonnad sinna kuuluvad ja siis valitakse juba piiskop selle teadmisega, et ta hakkab seda piirkonda teenima. Nii et noh, kuigi mõlemal variandil võivad olla jällegi omad plussid ja miinused, siis ma ise kipun ka nõustuma ja pidama heaks seda kirikukogul tehtud otsust, et ta korrastab ikkagi struktuuri selliselt, et lahus isikutest ja võimalikest kombinatsioonidest on kokku lepitud piiskopkonna suurus ja noh, see on samamoodi
analoogiaga ka praostidega, et me ei vali ju ka praoste nõnda, et üks tubli või aktiivne või usaldusväärne mees või naine valitakse praostiks ja siis vaadatakse, et noh, millise piirkonna kogudused noh, tema juhtimise all võiksid olla, vaid ikkagi on meil 12 praostkonda ja kuigi ka siin on teatud muudatusi ju olnud, siis niisugune stabiilne üksus, ma arvan, ja selle täitmine siis ka vajalike juhtidega on pikemas perspektiivis mõistlikum ja parem. Ma võin tuua välja ühe vaieldamatu plussi, mida ma oma ametiaja jooksul ise olen pidanud nagu leidma sellest piiskopkonna ideaalis. Ja ka varem veel peapiiskop Jaan Kiivite ajal kui ja veelgi varem kui Einar Soonest sai piiskop. Ja kahtlemata peapiiskopil on abi jõudu vaja, abipiiskopi vaja, aga tookord jäi lahtiseks, et mis ikkagi on need piiskopi ülesanded ja siis sõnastati, et konsistoorium määrab nad või peapiiskop annab need ülesanded. Ja ma mäletan, kuidas piiskop Peinar tihti peale kurtis ka konsistooriumi koosolekutel ja eraviisile lihtsalt, et ta nagu ei teagi, mis ta peab tegema, et kogu aeg ootab, et kas peapiiskop nüüd käse midagi teha, milliseid kogudusi külastada, mille eest vastutada ja sama probleemid olid ka minu peapiiskopiks oleku ajal, kui minu abiks oli jätkuvalt Einar Soone, siis ikka meil tekis nagu küsimusi, et mida sa siis teed või ei tee. Ja see teadmine, et piiskop on konkreetsete koguduste praoskondade karjane, nende vaimulike hingekarjane, peab mõtlema ja kaasa aitama, et Jumala riigi töö just võt selles piirkonnas nende inimeste, nende koguduste kaudu oleks kõige parem. No see isiklik vastutus ja isiklik side, ma usun, et see on abiks nii piiskopile, aga suureks abiks kindlasti ka koguduse rahvale, vaimulikele selles piirkonnas nad teavad, kelle poole pöörduda, kelle käest abi küsida ja kindlasti selle töö käigus õpitakse üksteist paremini tundma, osatakse seda armastust, mis meil ligemise vastu on, nagu paremini realiseerida, kui lihtsalt niimoodi abstraktselt olla kõikide teenja. Ja siis võibki juhtuda, et ei ole kellegi teenja ajeti. Ja kui võib täiendada, ma täiesti nõustun, mul küll puudub isiklik kogemus piiskopi ametiga, aga olen praost olnud nüüd juba pisut üle 10 aasta ja siin on tegelikult täpselt sama analoogia, et noh, kui sa alustad, siis ikkagi mingisugune aeg kulub nende konkreetsete koguduste inimeste tundma õppimisele ka mingisugusele suhte korraldusele või sõlmimisele, et on paratamatult neid, kes vaatavad natukene võõriti, et noh, uus inimene on ta siis praost, ma kujutan, et piiskopi puhul täpselt samamoodi, et kui ta tuleb, sa püüad aru saada, kuidas ja keda, mis viisil toetada, mida kellestki saab oodata, mida võib-olla mitte, et mitte olla ka liiga niisugune jäik juht, eks ju. Ja see on tõesti tunduvalt viljakam, kui see piirkond, need kogudused on püsivad. Et kui sa oled selline, ma kujutan ette üldises mõttes peapiskopi abiline, et noh, homme sõidad Ameerikasse, kui peapiskop ei saa järgmine nädal Võrru, üle järgmine nädal Narva, siis noh, see jääbki niisugusteks ühekordseteks asendamisteks, aga selleks, et kui me ootame ka tõesti piiskopidelt võib-olla rohkem sellist hingehoiu ja koolitustegevust noh, kohtade peal, et see eeldab pikaajalisi suhteid ja inimeste ja olude ja koguduste tundma õppimist.
tegemist. Nii et selles osas ka ma julgeksin öelda, et kindel territoorium aitab kaasa ja kui nüüd ütleme võib-olla selle piskokondade kava no, kriitika poole pealt on kuulda olnud no, sellist argumenti, et see piskopi amet või piskopkond just kui oleks nagu selline instrument kiriku keskvalitsusele noh, tsentraliseerimiseks ja kohtade pealt otsustusõiguse ära toomiseks, siis noh, ma möönan, et nii võib asju muidugi vaadelda, aga mulle endale küll tundub, et pigemini on siin tegemist just selle episkopee, selle piiskopi ameti nii-öelda detsentraliseerimisega ja toomisega teda piirkondadele ja kogudustele lähemale. Mitte ei ole siis ühesõnaga need piiskopid kõik Tallinnas ja sellised konsistooriumid tippametnikud, vaid inimesed, kes on siis just nimelt oma piiskopkondade juures ja püüavad siis nende keskel elada ja nende muredele ja rõõmudele lähemal. No on peetud ka oluliseks rõhutada, et kirikukogu siiski veel praegu piiskopkondi ei loonud, vaid lõi õigusliku raamistuse nende loomiseks, et kuidas see protsess nüüd edasi peaks kulgema, et me siis ühel päeval jõuame sinna, kus meil on piiskopid koha peal. Kas sa, Marko, äkki oskad kommenteerida kirikukogu juhatuse poolt, et mis need protsessi järgmised sammud on? Väga täpne tegevuskava ju veel kokku lepitud ei ole, sest et tõesti see kirikukogu otsus nüüd, kus piiskopkond struktuuri üksusena on meie põhikirjas nii-öelda olemas, on ju väga värske. Ja eks kindlasti nüüd edasist tegevuskava koordineerib ka peapiiskop, aga noh, põgusalt on ju jutuks olnud ka kirikukogu järel, et edasi tulebki siis algatada arutelud kirikuvalitsuses, ka praostkondades, et kui mitu neid piiskopkondi siis olema peaks, millised praostkonnad sinna peaksid kuuluma ja siis tulebki ette valmistada kirikukogu otsus selle kohta, et luua konkreetselt kui mitu piiskopkonda ja millistest praostkondadest koosnevana siis. Kas on võimalik juba ette näha, et mis see aja raam võiks olla, et kui kaua sellega võib minna, kuni me lõpuks sinna nii jõuame. Et meil on ju teada, et on praegused piiskopid lähenemas pensioni eale, et kas selle koha pealt ka aeg pitsitab takka? No kui refereerida või edasi anda peapiskop Urmas Viilma sõnu ja hoiakuid, mida ta ka kirikukogul väljendas, siis sain ma aru niimoodi, et peapiskopi soov on paluda siis praegustel piiskopidel siis Tiit Salumäel ja Joel Luhametsal veel jätkata, teha ettepanek, et kirikukogu nende ametiaega pikendaks. Me räägime siis umbes ajalisest raamistusest 2-2,5 aastat. Ja noh, tõenäoliselt siis, kui praegused piiskopid ise nõus on ja kirikukogu sellise otsuse teeb ka nende ametiaja pikendamiseks, siis ilmselt võibki see 2-2,5 aastat olla niisugune noh, paras aeg, et piiskopkondade moodutamine läbi arutada vastavad otsused teha ja valida siis juba nii-öelda paari-kolme aasta perspektiivis piiskopkondade piiskopid. Aga noh, muidugi kõik on jumala käes. Ja ega niisuguste piiride tõmbamine ka Eestimaa kaardi peale ja vastavate kandidaatide leidmine nendele piiskopi kohtadele ei ole ju väga lihtne. See nõuab ikkagi läbirääkimisi, kaalutlemisi, logistika, personaal ja nii, et kui mõelda tagasi ka protsessile ennem sõda,
siis kui ma viitasin, et 37. aastal koostatud kava nägi nelja sellist piiskopkonda, siis mu käes on olnud ka tolle aegs peapiiskopi poolt käsitsi täidetud kirikuseadustik, kus on erinevaid variante lahti kirjutatud küsimärgiga, milline konkreetne kirik võiks olla, katedraali kirik või piiskopi kirik, kuidas need piirid täpselt jookseksid, nii et kõik lõpuks oleksid rahul ja õnnelikud, see võtab teatud aja, aga noh, see on tõesti selline tore võimalus praegu, et olemasolevad piiskopid loodetavasti seda ülemineku protsessi on valmis toetama ja nii kaua siis ole oma ametis, kui on määratletud piiskondade piirid ja juba leitud kandidaadid piiskopi kohtadele. Piiskopkondade õigusliku ramistuse loomine oli võib-olla üks enim tähelepanu pälvinud teemasid, aga kaugeltki mitte ainus nende kahe päeva jooksul. Et millised küsimused, arutelud ja otsused teie hinnangul veel niisugust laiemat esile tõstmist võiksid väärida? No võib-olla, kui ma siit nüüd jätkan ja palungi ka kohe peapiiskopi emeritus Andresel kommenteerida, et võib-olla üks niisugune ka märgiline otsus, sest tegelikult oli ju terve ridaga niisugusi puhtalt normitehnilisi ja sõnastuslikke otsuseid, et asendada seal läbivalt kirikuseadustikus mõiste kirikuseadus, mõistega kirikuseadustik või asendada võimkond mõistega pädevus, no lihtsalt teatavad terminoloogilised ühtlustamised. Aga võib-olla jah, üks niisugune märgilisem otsus oli siis see, et otsustati meie põhikirjast kaotada ära selline struktuuriüksus nagu kirikukohus. Et tõsi, kuna nüüd siin on erinevad protseduurid kiriku põhikirja eelnõude menetlemisel, mis siis toimusid ühe lugemise raames ja kirikuseadustiku muutmise seaduste eelnõude menetlemisel, kus on kaks lugemist, siis tegelikult seisab veel järgmisel kirikukogul ees terve rea kirikuseadustiku muutmise seaduste eelnõude teine lugemine ja kaasa arvatud siis ka see blokk, mis puudutab kirikukohut, aga põhikirjast siiski otsustas kirikukogu selle juba eemaldada. Ja noh, mina pean ütlema, et ma olen siiski veel nii noor mees, et ma olen ordineeritud ja siis 1999, aga ma ei suuda küll meenutada tegelikult ühtegi juhtumit siis enda vaimulikuna teenimise ajast, et mil kirikukohus oleks kokku käinud või tööd saanud, et ma mäletan küll ja 90-ndatest neid lugusid ja protsesse seal Lõuna-Eesti pool, aga et võib-olla Andres sina saaksid pisut seda kirikukohtu niisugust ajalugu meenutada ja sellelt pinnalt siis ka öelda, et mis viis selleni, et tegelikult tänaseks on tegemist niisuguse juba mitte vajaliku institutsiooniga. Kohus peaks olema üks väga tõsine asi, aga kiriku kontekstis ta küll kipub pigem sellise huumori prisma läbi nähtuma, et kui me vaatame, kuidas see kohtutemaatika nüüd kiriku konteksti istub. Ja muidugi ajalooliselt tuletame meelde, kui Eesti luterlik kirik oli Vene tsaari riigis, siis kirikuseadustik oli ka osa riigiseadustikust ja kirikukaasused käisid
ka niisuguse riikliku kohtumõiste mõistmise alla ja olid osa ka kiriku seadustest. Ja kui nüüd meie kirik iseseisvus eelmise sajandi algul, siis muidugi võeti enamus asju ka varasemas seadustikust üle, aga tuletame meelde, et see oli ka aeg, maarahva nagu iseseisumine, oma õigustest võitlemine, kus kohtud olid väga populaarsed asjad ja hea meelega käidi igasuguste asjade pärast kohut, et et kas seal Pearu peksis Andrese koera või Andres Pearu koera ja kohe läks asi kohtu kätte lahendada. Ja nii siis ka määratleti meie kiriku esimestes põhikirjades kiriku ülemkohus kui instants, kuhu võib vaidlustada kirikuvalitsuse konsistooriumi otsuseid ja mõnes mõttes oli see ka mõistetav võimalus, et ikkagi apellatsioon peab olema vaidlusküsimuste puhul. Et esialg oli 20-ndatel see veel suht tagasi hoidlike õigustega, aga tuletame meelde, et 1935. aastal vastu võetud põhimäärustega sai meie kirikust avalik õiguslik institutsioon ja tema kohtuotsused läksid ka teatud punktides riiklikult arvesse. Nii et teised kohtud ei võtnud neid enam käsitleda, kui kirikukohus oli otsuse langetanud. See oli riiklikult siduv. Ja selline kohtuvõim ühelt poolt tundus, et see suurendab niisugust ka kiriku moraalset võimu, aga tegelikult vastukajad, mida ma olen ka lugenud tollasest ajakirjandusest, olid ikkagi valdavalt negatiivsed, sest kogudused võisid oma liikmeid kohtusse, sellesse kiriku kohtusse kaevata, kui nad liikme maksud jätsid maksmata või olid mingisugused territoriaal grundivaidlused ja kõik see ei olnud ilmselt väga niisugune toetav kiriku vaimsele tegevusele. Kui me nüüd taastasime iseseisvuse ja meie kirik võttis aastal 1991 vastu oma okupatsioonijärgse põhikirja, siis oli kogu rahva seas suur entusiasm viia läbi restitutsioon. Seda sooviti Eesti Vabariigi põhiseadusega teha. Tegelikult ei õnnestunud ja oli ka neid, kes oleksid soovinud, et 35. aasta põhimäärused oleksid kehtestatud uuesti kas või 9 päevaks ja siis hakatud midagi muutma. Tegelikult see ei olnud ka realistlik, aga ikkagi need põhiinstitutsioonid, mis olid varasemalt olnud, me võtsime üle ja lõime siis juba tol ajal, kui oli suuresti taastamisel ka Eesti põhiseaduslik kord eeskujuks näiteks ka riigi kohtusüsteemi, nii et sai tehtud lausa kaheastmiline kirikukohus meie esimese põhikirja järgi ülem- ja alamastme kohus. Aga tõsid on, et suures osas ta riiuli peale jäi ja minu teada on seal menetletud kahte, kõige rohkem kolme kaasust. Aga teised, need ülejäänud on kõik nii märkamatud ja tühised olnud, et nendest ei tea keegi midagi. Aga kõige suurem ja märgilisem kohtuvaidlus toimus 1997 kahe tollase vaimuliku vahel
ja see pälvis üleriigilist tähelepanu. Telekaamerad olid väljas, ajakirjanikud klõbistasid lahve ja käis nagu selline suur asiotaas, et nüüd kirikukohus töötab. Kirikukohus võttiski lõpuks vastu otsuse ühte ametivenda noomitusega karistada, aga see lõppes ka selles mõttes õnnetult, et selle kirikukohtu otsuse peale otsustas konsistooriumi, et nüüd on kirikukohus hakanud ründama kirikuvalitsust ja mõistis selle kohtu otsuse igakülgselt hukka. Nii et ei saavutatud ka selle otsusega ühtmeel. Pigem andis see nagu selge sõnumi, et kirikus peaks asju teistmoodi lahendama. Ja tõsid on, et kui me vaatame kiriku siseseid suhteid, siis neid ikkagi peaks iseloomustama pastoraalsus. Hingehoid, toetamine, manitsemine, mis iganes selle nimiga on, aga selle tõttu, et see taju on nagu järjest kasvanud, ongi niisuguste vaidlusküsimuste konfliktide lahendamine läinud ikkagi kas siis praostide kätte, peapiiskopi kätte, toimub selline omavaheline suhtlus, et leida lahendeid ja nüüd praeguse põhikirja paranduse eesmärk ja mõte oligi see, et jagada ära need vaidlusrollid, kes milliseid probleeme lahendab, et kas see on piiskoplik nõukogu, on see konsistoorium, on see kirikukogu õiguskomisjon, kui on vaidlused kirikuseadustiku rikkumise, võimaliku rikkumise osas ja kõige lõpuks suurtes küsimustes jääb ikkagi sõnaõigus kirikukogule, kes valvab ka peapiiskopi tegemiste üle. Nii et ka meie sellel kirikukogu istungilt sai teha nagu selliseid toredaid lõpukokkuvõtteid, et kuigi meie senises seadusandluses on ka kirikukogu enda töökorra punktide hulgas manitsusi selle kohta, et ei tohi solvata teisi kirikukogu liikmeid, ei tohi kirikukogu juhatajaga vaielda ja nii edasi, nii edasi. Siis neid punkte pole enam aastaid vaja läinud ja et samamoodi on ka kirikukohtuga, et see oli päris üksmeelne hinnang, et me ei vaja niisugust organit enam tulevikus. Et kiriku põhiline nii-öelda tööriist peab ikkagi olema armastus. Aga üks teema veel või teemade blokk, mis leidis käsitlemist on koguduse liikmeks saamise, olemise ja sealt lahkumisega seonduv. Mida selles vallas arutati? No, ma alustan siis. Tegelikult siin oli nüüd tegemist ja kiriku seadustiku muutmise seaduse eelnõudega, kus siis on teine lugemine veel järgnemas. Tõsi, mida otsustati on see, et ka nüüd põhikirja tasandil, et kui kuidas inimene lahkub kogudusest sellises mõttes, et ta lahkub ka Eesti evangeelsest luterlikust kirikust, ehk siis ta ei vaheta kogudust kirikus ees, vaid soovib välja astuda ja see iiamaani on siis olnud meie õigusruumis sätestatud, et ta esitab selleks kirjaliku avalduse koguduse õpetajale, kes siis oma korda esitab selle koguduse juhatusele,
aga praeguses sõnastuses siis on nõnda, et kirjalikust avaldusest koguduse õpetajale piisab. Noh, see on ka pigem ühe protseduuri täpsustamine, sest on ka selge see, et ega ju kui inimene soovib lahkuda kirikust kui organisatsioonis, siis ega ükski juhtorgan või ametisik teda kinni hoida ei saa või otsustada, et ei, me ei lase sul minna. Noh, tõsi, teoloogiliselt muidugi, kui me usume ja õpetame, nagu luterlik kirik seda teeb, et kiriku liikmeks saab läbi ristimise, siis tõsi, et ristimisel on sakramendina kadumatu iseloom, tühistamatu karakter ja selles mõttes astuda välja Kristuse ihust kui kirikust vaimulikus mõttes muidugi avaldust täites ei saa, sest ristimine ju kehtima jääb, aga kui me vaatame seda liikmelisust niisugustes puht organisatsioonilistes kategooriates, siis noh, iga organisatsioon, mille liikmeks saab astuda, seda kuuluvus saab ka tühistada ja see on inimese vaba otsus. Ja tõesti siis kirjalikust teatest koguduse õpetajale piisab. Noh, miks seda ei ole vaja ka edastada juhatusele, nõukogule, veel mõnele kollektiivsele organile, on see nagu kirikukokka tähelepanu juhiti, et sageli need põhjused võivad olla ka sügavalt isiklikud ja hingehoidlikud, noh, mida ei soovita ka laias ringis arutada. Samas noh, omaenda kogemusest või praktikast julgen ma öelda, et neid juhtumeid, kus keegi astub sellisel viisil kogudusest ja kirikust välja, on ikkagi väga-väga pigem vähe. Et noh, ma julgen öelda, et võib-olla Viljandi Jaani koguduses, kus ma teenin, võib-olla 5 aasta peale üks kord tuleb seda ette, et keegi niisuguse avalduse teeb ja noh, näiteks üks niisugune praktiline kontekst on see, et kui inimene läheb Jehova tunnistajaks. Et noh, tõesti nende koguduses on siis kindlalt ka kokku lepitud, et tuleb siis ka astuda välja oma senisest kogudusest. Aga kui inimene lihtsalt kaotab sellise aktiivse usu või kirikus käimise praktika, siis reeglina noh, eestlane ta lihtsalt jääb kõrvale, ta hääletab jalgadega, et ta ei tule seda kuidagi ka vormistama. Ja noh, võibolla on ka hea, et ei tule, sest et siis ei ole see tagasi tulek, ei ole see uksepakk või läbi nii kõrge, mida peaks hakkama ületama, vaid tee on lahti ja isa ootab ka kadunud poegi. Aga et see oli üks asi, mida sai siis tõesti täpsustatud. Võib lisada veel, et meil on nüüd selles uues Eesti Vabariigis tänuväärne võimalus vaimulikel töötada ka vanglas, kaitseväes, politseis ja nii edasi. Ja et kui nemad ristivad ja leeritavad kinnipeetavaid näiteks, et kuhu kogudusse nad siis suunata ja milline on siis selle kohaliku koguduse ja tema vaimuliku suhe kaplaniga. Nii et neid suhteid täpsustasime nüüd ka kirikukogul ja arutlesime nende üle, et see oleks ikkagi võimalikult toetav ka nendele uutele kristlastele, kes siis ühel või teisel põhjusel sellises eriolukorras oma otsused teevad. Kas on mõni teema veel, mis on nüüd jäänud käsitlemata meil oma vestluses, aga oleks oluline praegu nimetada? Ja ma juhiks tähelepanu ühele aspektile ka veel nende sätete puhul, millest me oleme rääkinud ja mis puudutavad just põhikirja, et neid saab ja sai vastu võtta 2/3 häälte enamusega. Nii et võiks öelda, et need otsused, olgu siis piiskopkondade suunal või mõnes teises aspektis,
mis kiriku seadustes seisavad, et need on nagu selgelt meie kiriku esinduskogu enamuse arusaam, et see ei ole nüüd niimoodi kuskilt kõrvalt või mingisuguse väikese gruppi tahe, mis siin nähtavale tuleb, vaid et see on sellise üldise ära tundmise tunnistus. Ja ma väga toetan seda lähenemist, et kui täna meie põhikiri ütleb, et põhikirja saab muuta ainult kahe kolmandiku kirikukogu liikmete nõusolekul. See tähendab, et kui mis tahes põhikirja muudatusega on tegemist, siis meil on kirikukogus 67 liiget, sealt kvalifitseeritud kahe kolmandikuline häält enamus on 44 häält ja see tähendab, et mis tahes põhikirja muutmise otsuste tegemiseks on vajalik, et vähemalt 44 kirikukogu liiget, sõltumata sellest palju kohal on parasjagu saalis või suumis, 44 inimest peab tõstma käe ja ütlema, et nad on poolt. See tähendab, et ka hääletamata jätmised vastu erapooletud arvesse ei lähe, kui lihthäälte enamusega on nii, et võib ka kahe häälega võtta teoreetiliselt otsuse vastu, kui kaks on poolt ja üks on vastu, sest häälte enamus on olemas, siis põhikirja niimoodi meil muuta ei saa. Ja need nii-öelda täiendavad turvagarantiid on tegelikult ikkagi väga suured. Noh, muidugi me võiksime öelda, et võiks ka eeldada, et 100% on nõus, aga noh, ilmselt 100%-list üks meelt, kui Põhja-Korea kõrvale jätta, siis ikkagi siin maailmas ei ole, et kui me oleme sellises demokraatlikus sinodaalses printsiibis, siis on loomulik, et inimestel on eriarvamused, et inimesed julgevad oma peaga mõelda, et sellist olukorda, kus peapiiskop teeb ettepaneku ja noh, kõik on kohe nõus, et seda ju ka tekkida ei saa, aga et tõepoolest, et ka kõik need täna räägitud, kirjeldatud muudatused, mille kohta noh, vahel on võib-olla olnud kuulda kirikurahva seas ka sellist kartust, et kas midagi nagu surutakse läbi või siis jah, olukorras, kus 67 kirikukogu liikmest on vaja vähemalt 44 sellist aktiivset poolt häält, noh, ikkagi välistavad selle, no ja küll ühe inimese sa võib-olla kuidagi räägid ära või veenata ümber, aga et saada sellist kaks kolmandikku, see eeldab ikkagi üsna niisugust laiapinnalist toetust mingile ideele ja konsensust, nii et sellepärast ka ma arvan väga oluline jah, on see mõte lõpuks välja tuua, et kirjeldatud ja vastuvõetud otsused on ikkagi läbinud laiapõhjalise arutelu ja saanud väga selge kiriku enamuse toetuse. Ma lisaks ühe tähelepaneku veel, et jah, see on ju vaieldamatult selge, et kui mingid muudatusi tahta teha, siis on ühed, kes on selle poolt ja teised, kes ütlevad, et ei, et seda pole vaja, me oleme selle vastu. See on nagu enesest mõistetav. Aga see, kuidas meie kirikukogu neid vastandlike seisukohti arutles, nende üle päris põhjalikult diskuteeris, on tõesti rõõmustav, et ei seal olnud meil mingisugust vaenulikustega sellist konflikti tunnet, et püüti teha ühel meelel jõuda siis tõesti sellisele tulemusele, mida kõik ka aksepteerivad, isegi kui nad vastu hääletavad ja selles osas mulle tundub küll, et meie kiriku kogu selline hea tahtlik, üksteist toetav ja mõistev tegevus väljendab teatud määral kindlasti ka meie kiriku ühtsust. Ja see sama kirikukogu isegi on võrdlemise laiapindne. Sel aastal ka seisavad praostkondade sees uute kirikukogu saadikute valimised ja ka paljudes kogudustes on veel valimata omakorda saadikud praostkonna sinodile, nii et väga paljudel meie saate vaatajatest on ka võimalus kandideerida selle otsustusorgani liikmeks ja võib-olla juba sügisel
kui uus kirikukogu koosseis hakkab oma koosolekuid pidama ja otsuseid tegema, siis saame ka juba nendega kõnelda siin saates. Aga praegu ma väga tänan peapiskop emeritus Andres Põder ning praost Marko Tiitus, et te leidsite aega ja jagasite muljeid ja mõtteid äsjasest või hiljutisest kirikukogu istungjärgust.